A mough shin ku, Ter mba ifer u ve. Haleluya, se mbe va ta nenge ityam, Ter mba ifer u ve. Haleluya, se mbe, haleluya, se mbe, haleluya, se mbe. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u Easter ken inyom i C. Se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Matthew Kwaghtaver. Ugen hunden. Kpa gema fa hen pe yange anmgbian u kwase vôso nom yô. Nahan yange nan hunde nan nan kpaa zende a za hen anmgbian u kwase. Nahan yange nan va hen anmgbian u kwase a er a na dedoo. Nahan kwagh ne yange a doo ior ga, a ci u kwase ne ngu wan or ihundu ikyo. Iyange igen yô, or ne va due, ijende i kôron kpishi. Nahan anmgbian u kwase lu a iwer eren lu ga, kpa mough da tôô ajiir a mker, va er ajiir a mker tsembelee, wa nu ne sha mi, da ver or ne. Or ne ya lu a mber cii, tar mngerem ma. Kwase ne va ngulum or ne kura ikyav nahan, or ne ta kwase ne samber ken ijime tar ding. Nahan kwase ne ngohol vea hen nahan maa orihundu ne pine un wener, ambim a wankwase, nyam kpa ka ijiir ka we nu ne? Dooshima ngu ican kpishi, ka wea ka we u tese dooshima, ka i yina u ga. Yesu va, va tesen se dooshima man mhôônom ma zungwen man hanmô. A va sha u va duen a vese ken ikangenev mbi kwaghbo kera sha u tesen se gbenda u yemen hen Aôndo. Kpa Mbayuda gba ahon, ve kôr, ve mande sha terankon. Er ve mande un sha terankon yô, ve fa je er kwagh hemba un, ve fa je er Yesu kpe, kwagh bee. Kpa sha iyange i Easter, kasev mba tsean za shin uwar, u vea da shighe ikyom i Yesu mkuren, vea sôr i vea ver, ve da nôngo ga, ve nenge a ikyom i Yesu shin uwar ga. Ortyom kaa a ve, ngu hen ga, a mough er vande kaan nahan. Mmough u Yesu shin mbakpenev ka kwagh u mimi. Orjighjigh Peteru er shiada sha mmough shin mbakpenev ken kwaghôron wase ken Aerenakav mba Apostoli ityough 10, ivur 34, shi ivur 37 kir 42. Shighe u Peteru er zende za hen ya u Korneliu yô, a ôr kwagh u mmough u Yesu shin mbakpenev man er un lu orshiada sha mmough u Yesu shin mbakpenev ne. Nahan kape se nyiman ga, Yesu mough shin ku, ka mimi. Mmough u Yesu shin ku ka mmough wase kpaa. Nahan a gba pe se kpaa, se mba se ne jighjigh ken Kristu yô, se kpe, kpa se kpe ga, sha ci u iyol yase ia kpe, kpa uma wase yô, una mough shin ku. Kpa se gba moughon shin ku ga, saa se lu Mbakristu mba eren ieren i dedoo. Ka nahan orjighjigh Paulu a yer se ken washika u nger hen Mbakorese, ityough 5 ivur 1 kir 4 la er, se lu mbadondon Kristu sha mimi, man u dondon Kristu sha mimi ka u haan akaa a shin tar ne kera, man u veren ishima sha akaa a sha tartor. Yesu kaa a vese je, akaa a shin tar ne cii nga karen, kpa kwaghôron u Ter yô ngu karen mayange ga. Luka ityough 21, ivur 33. Nahan u se nyôron tartor u Aôndo yô, se haa akaa a shin tar ne kera. Er Yesu mough shin ku nahan Yesu kpa haa akaa a shin tar ne kera, ka nahan akondo a iyange i huan man adikpe u i kange un sha ityou la cii kpaa, iyange i wundu shin uwar, sha u tesen se ikyav er akaa a shin tar ne a za a vese mape ga. Nahan u se nyôr tartor u Aôndo yô, se hingir mgbe u he, se haa akaa a dang kera, akaa a ifer kera. Orjighjigh Paulu lu wan Mbakorinte kwagh ken Mbakorinte u hiihii ityough 5, ivur 6 kir 8, a kaa wener, haa nen kwa u tuvihin man ifer kera. Se dugh nen tuvihin man ifer ken uma ase, aluer se kpa se soo er se mough shin ku vea Yesu Kristu yô. Kpa se mbagenev kpishi, se mba eren uma u dedoo ga. Se tôô inja i dang se ver ken hemen, se mba eren a ior côghôr côghôr. Ka ieren i Orkristu la ga. Ieren i Kristu ka i eren kwagh u sha dooshima. Dooshima yô ka nyion, kpa se gba uwegh u eren kwagh u dedoo ga. Kpa se mbagen yô, se mba eren kwagh u dedoo ga. Ka se lam a ior dang, se er a ior côghôr côghôr, se tuhwa ior. Ngise wan ugen yange a vihi ishima fele, shi una vihi ishima a lam côghôr côghôr, a lam dang, a tuhwa ior. Nahan iyange igen yô, ter na da yam ibya i kusa, va na un, kaa a na wener: Wan wam, aluer ishima ia vihi u yô, u tôô kusa môm u da manden ken kpekpe. Nahan yange Uladi va kar uhar ga, nahan wan ne mande ukusa mban ken kpekpe bee. Nahan a va ôr a ter na wener, una mande ukusa mbala una mbee. Nahan ter na kaa a na wener, hii ishima ia vihi u yô, u za, u da tsua kusa la môm kera. Nahan kamen u er ua kar ga, nahan va kaa a ba na wener, una tsua ukusa mban ve bee. Nahan ba na kaa wener, ahinjan ve va za hen kpekpe la. Na da nôngo er kape yange ahur la lu sha kpekpe gbing. Nahan ba na kaa a na wener, nenge, kape ka wea vihi ishima wea er kwagh u dang ve, ka u undu ihur la ken ishima i nan je la. Aluer se er kwagh anmgbian dang, se hide, se va sôn na nyian yan kpa, mayange je nana fatyô u gban hungur kwagh la ga, ashighe kpishi nan va umbur er via yan er a mo nahan. Nahan se de nen u peven anmgbianev an kera asema, se mba vihin anmgbianev iyol ken ishima, sha ieren yase, sha ieren i dedoo ga. M mough Yesu shin ku, man er se, me se hingir ior mba her, me se gema sha shighe i mzungu ne, se mbagenev kpishi se ôr akaa se de u eren yô. Nahan er mzungu a va bee, se nyôr ken mough Yesu shin ku nahan, akaa a yan se wa ave se kera er ga ken shighe mzungu la, gba pe se za hemen a mi ken shighe u se lu ember mough Yesu shin ku ne, se hingir ior mba her, se haa nen akaa a tse kera. Er Mbayuda mande Yesu sha terankon nahan, se kpaa se mba manden anmgbianev asev sha terankon, sha ieren yase, sha ilian yase, man sha inja i mimi ga. Iyange i Easter ka u ember uma u tsôron u Yesu a va hembe kua agee man a yam sha ci wase la. Yesu kaa a vese ken Ivangeli i Yohane ityough 10 je, m va sha u ve zua a uma, man ve zua a mi wuee. Yesu va na se uma. Nahan u se kpaa se dondo Yesu yô, se haa ieren i bo kera, ieren i tse kera, se hingir ior mba her. Ka nahan sha shighe u Easter ne, ka se umbur ityendezwa asev mba batisema ye, sha ci u se hingir mgbe u her yô. Er se va ember Easter nahan, se kera yem ken uma wase u tse ga, ngise ugen iyange i Easter va kera dua a ikpe i gogolo hi we. Ka pinen un a kaa wener, iyange shighe u mzungu la, un u ker una kera ma gogolo ga. Nahan kpa nyian ne ka Easter, Easter ngi been yô, ngu keghen wener, Fada maa shi bee a dua tsô, un me hii gogolo na u maan, ka nahan un ve a ikpe na u gogolo kera dua ye. A gba pe se kera yem ken uma wase u tse ga. Se cii i yila se u yôôn Loho u mough Yesu shin ku sha ieren i dedoo man a uma u her, uma shon u se lu umbur ityendezwa ken batisema wase ne ne. Sha kwagh taver yase sugh kpishi sha Loho u Dedoo u ne se iyange i nyian ne. Lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.